Landirani pano Palahiri KTV tabweratu ndi nkhani yonse ya Anabel Ntalimanja nditakani popo kuti muve kuti Amalawi akuyankha zotani gawo la zisankho. Angani like, subscribe komanso share video yathuyi. Makina amene wa AMD kodi mugwisa ntchito motani mwina mutango titambasulira kuti kodi kufikira pano ntchito yokonzekera chisankho cha pa 16 September kugwiritsa ntchito makina amene andafuna atadziwa kuti kodi makina amene ndi makina anji komanso mukagwiritsa ntchito motani. Zikomo kwambiri choyamba mungondolera ningokumbutsira kuti pakadali pano tili mkati mwa kutsimikizira mayina pa kaundula wa voti. Mukakumbukira tinagwira ntchito yakalembera komanso anthu anasamutsira malo awo oponyera voti. Pakadali pano tili mkati motsimikizira mayina mkaundula wa voti. Ntchito imeneyi kutheka pawiri. Choyamba tinali ndi gawo loyamba limene layenda kuchoka pa 13 kufika pa 15 ndikuti tatseka dzolole phase 1. Phase 2 iyamba pa 21 kufika pa 23 May ndipo tikhala tili ku Kasungu, ku Nkhatabe, Kulumphi, Kulikoma, Kasungu Municipality, Nchinji, Nchewu, Zomba City, Blantyre City, Cholo komanso Luchenza. Komanso takonza njira yapadera yodzera mu SMS. Munthu akhoza kutsindikiza *2509# ndiye kuti afunsidwa kuti asankhe chilankhulo chichewa kapena chizungu. Akasankha chilankhulo afunsidwa kuti atsindikize nambala yaunzika kapena nambala imene ili pa chiphaso chovotera. Nambala yayitali yoyamba ndi G ndiye kuti akayika nambala imodzi mwa zimenezi ndiye kuti mbiri yawo ituluka. Zikakhala kuti zonse zili bwinobwino ndiye kuti atsimikizira. Akatero ndiye kuti basi iwowo ntchito yotsimikizira yatheka. Koma kuti akhala kuti pali vuto mwina senta yatuluka kuti yosemphana, mwina chaka chakubadwa chatuluka mosemphana, ndikuti tipemphe anthu amene wangatali mu gawo lachiwiri ndiye kuti tikatsegula masenta pa 21 apite akafotokozere ineyo pali vuto lakuti mundithandiza motani kuti kathandizira. Waiwa gawo lachitatu imene idzakhala pa 21 pa 29 kufika pa 31 ndiye kuti adzapita tifotokozera kutsogoloko. Koma ndibwerere tsopano kufunso lanu. Munafunsa kuti kodi makina amene atchukawa tikugwiritsa ntchito zotani. Ndipo paliponse koma choyamba ndifotokozere kuti makina amenewa funso likhale kuti kodi ndikoyamba meki kugwiritsa ntchito makina tiyambire pamenepo. Akasiku oyamba meki kugwiritsa ntchito makina. Kwa iwo amene anatenga gawo zisankho zapita timagwiritsanso makina timanena kuti biometric voter registration kit. Makina amenewa timabwereka ku NRB anali akulu ndithu amakhala ngati kasutukesi kwa iwo amene amapanga folo. Ndiye tangosuntha ndikubwera ku makina amene ali atsopano. Ila nakhala foni tinene kuti munthu anali ndi amene anagwiritsa Nokia kamakhala ngati ka brick ndithu. Tsopano pano tasuntha tapita ku Samsung kasilimu choncho ndithu. Mune ka smartphone choncho kuti advanced technology. That is what has happened. Koma nde munafunsa kuti kodi makina amene wawa ntchito yake tikugwira motani. Ndifotokoze kuti makina amene wawa choyambirira anapangidwa they were customized. Tinachita kunena kuti tikufuna makina oti agwire ntchito iyi ndi papazaso pamenepo kutsogolo kuti amakamba za procurement ndiyankhe funso lanu. Tsopano choyamba tagwiritsira ntchito tinapanga kalembera wongoyesezera pilot voter registration chifukwa makina awo anali oti tangogula kumene ndi tinanena kuti atiyesezere tono tagwira ntchito bwanji. Tinali makhonsolo 8 pozizira kotentha kuti mwina network ikuvutirako pang'ono hard to reach areas kuti tione kuti makina awagwira ntchito motani. Titamaliza kalembera woyesezera kuona kuti zonse zili bwinobwino mavuto amene analipo takhonza.
tinasuntha tsopano ndi amene tagwiritsira kalembera. Tikamanena kuti tachita voter registration kapena kalembera talembetsa anthu 7.2 million. Talembetsera makina amene aja. Kwa iwo amene analembetsa ndikufika ndithu ku center kwathu anaona kamakina kake ndi kakang'ono. Enapo kamba iya ichi machine ngati china chake chachikulu. Koma makina ndi amene anthu anakalembetsera aja ndipo ndithokoze kuti even azitsogoleri azipani amene anapita ndithu kukalembetsera makina omwe aja ndithu tinaona state president anakalembetsa makina ndi omwewo. Former president Joyce Banda anakalembetsa makina ake ndi omwewo. Former president Professor Mutharika makina ake ndi omwewo ndithu. Dr. Kabambe anakalembetsa ndithu ndi akuluakulu ambiri azipani ena kuti singathe kutchula poti achuluka onsewo analembetsa pamakina kake nkomwe kaja ndithu. Inonso paja mudakalembetsa. Inenso nakalembetsa komanso nasamutsa malo oponyera voti komanso ndatsimikizira ndithu zonse makina ake ndi atiwo ndi amenewa. Kupitirira pamenepo tinachita ntchito yosamutsira malo oponyera voti voter transfers. Makina amene tagwiritsira ndi omwewo ndithu komanso tikunena pano tikuchita ntchito ya voter inspections kutsimikizira malo oponyera voti. Ndisanafike ku ntchito yotsimikizirayi tatulutsa kaundula amene munangati munaonera timapereka kwa azinzathu azipani pa 12 May. Ndiye kuti kaundula chatachitika kudzera makina amenewa tapanga print the voters register imene tikunena pano ku phase 1 tinayika kope pa center iliyonse. Kaundula pa center apo komanso azinzathu azipani panopa tili ndi zipani zopangidwa register 23. Ndikuti zipani zonse zija tinapatsa ndithu kope chifukwa kuti voters register ndi chinthu chachikulu sitinathe kuti taprintire physical one koma tinapatsa an electronic one kuti akafatse nayo ndithu achite kauniuni aone kuti kodi zonse zatuluka bwinobwino tagwiritsa ntchito makina omwewo. Komanso anthu amene akupita ku masenta tikugwiritsanso ntchito makina omwewo. Tikamapitanso ku candidate nomination imene titayambe masiku akubwerawo anthu kusankha kuti akayimire ndi ndani tigwiritsanso ntchito makina omwewo. Tikamapitanso ku chitsogolo kuti results management tizagwiritsanso pena ndi pena makina omwewo. Ndifuna nditekeze pamenepo ndifunso munandifunsalo zinachifotokoza kusogolo. Chabwino. Amafuliro mwina mufuna monjezere. Lisanabwererani konda likonzekeranso lino lu tibwere kwaiti. Sikuonjeza kwenikweni koma mwina nkhani imene anakhuza pacheya ya pilot. Ambira mafuso kuti nchifukwa chati mapanga pilot chisankho amachipanga pilot. Timapanga pilot technology kuyeserera technology imene tagula ena nkuona tisi zinachitike kumbuyo sizoona. Mmene NRB imayamba kalembera wandziko muno sinangofikira kugula makina onse aja ndikuyamba dziko lonse anayambirira anthu 5,000 andi nthawi imene anasankha nkwaitana anthu 10 tikakuyesereni tikufuna kulemba anthu mkaundula. Nde mmene timatenga makina aku NRB kuti tikagwiritse ntchito pakalembera voti inalewa kuti makina aja technology manager has already been piloted ayesera komanso NRB yayigwiritsa yomweyo pa ntchito yolemba anthu mkaundula wauzika. Mmene timakatenga ife inalewa kuti technology alese watsimikizirika kale kuti ikugwira ntchito. Pamene apa timayamba ndi makina atsopano so inene way imene okhalapo pilot. Ndiloleni ndingweka pang'ono papa fati mafunso akumabweranso tikuti anthu amene munalemba mkaundula woyesezera ali kuti. Anthu amene aja choyambirira analipo about 8,175 basi dziko lonseli. Anthu amene aja mayina awo sanalowe mkaundula uyuyu. Kaundula wa pilot anali payekha. Ndipo kwa iwo amene anatenga nawo gawo sitimapatsa voter registration certificate timafotokozera kuti mwabwera kungoyesezera sitikupatsani chiphaso chilichonse timasunga ifeyo. Komanso nambala yake imayamba ndi P kusonyeza kuti pilot. Anthu amene alembetsa mkaundula wa chisankho chikubwerachi nambala ikuyamba ndi G kutanthauza general election. Komanso mwina ena nkumafunsa kuti manambala amene wali kutiko
manambala amenewo tinayika pambali sanalowe mkaundula, koma kwa iwo amene akufuna kuchitira umboni apite pa website pathu akapeza ndithu kuti tinayika data pambali ya pilot voter registration mwa umboni imene sikugwirizana ndi ntchito imene mugwira sindizosiyana monga tafotokozera kuonani kungoyesezera kuti kodi makinawa agwira ntchito moyenerera koma chifukwa chokuti data ioneke kuti yayenda bwanji tinayika pambali ndipo maumboni ili pa website alesa akhoza kuona kuti data iyi ndi ya pilot manambala ake akuyamba ndi P ku kaundula wathu apanopa tikuyamba ndi manambala ma G. Nde Mr. Mufulira timamva che akufotokoza apa kuti sikuti nkoyamba kugwisa ntchito makina pa chisankho mbuyomu dziko lino lagwirisaponso ntchito makina amene bungwe la NRB limagwiritsa ntchito. Mwina funso nkumati nchifukwa chani bungwe loyendetsa chisankho linaganiza zosintha makina amenewo kuti tipeza atsopano? Zomwambiri chachikulu chinali chokuti mavuto amene anayamba kuoneka ndi ma BVRK. Choyamba chonifotokoze nchokuti EMD election management device I think akumationesera nchithunzimo ndi yocheperapo but efficient ili ndi memory yayikulu. Imene anapereka chitsanzo cha cheya chija ndichokuti munali ndi foni yakale, munthu ngati unali ndi Samsung S2 pano kwabwera Samsung S25 muona kuti ma functions ake ndosiyana. Then ngati unali ndi S2 zaka 5-6 zapitazo pano ufuna ukagule foni yenyuwani sukagulaso S2 yomweja uyenera kugula imene ili latest technology on the market. Wani kunali kuti makina amene tinagwirisa aja obwereka ku NRB anali atopa. Zimakhala zovuta kuwagwirisa ntchito ndipo sizinakatheka kuti tagwirise ntchito pakalembera wa dziko lonse chifukwa chakuti amene aja anali ndi ngati laptop ngati mabatiri amene aja anali atopa. Ambiri ayo amafunika kuti azikhala pa magesi ndoti ngati mukugwira ntchito kumidzi muyenera kukonesa kuti mwapitisa ma Geneset ndipo Geneset ikulira nthawi yonse. Komanso ndi ma functionalities amene timafuna kunakhala kuti imene jenali technology yakale ndi tikagule technology yatsopano. Ndimuona kuti mmene tinagulira ma EMD ndi kukagwirisa ntchito mkalembera palibe pano tikunena poyera anapita pa center kukalembetsa mkaundula voti ndikuwuzidwa kuti mungabwereso nthawi ina panopa palibepo magesi ndipo EMD yatha moto. Sita moto ya. That thing when charged could work all day. Mukapanga pa power bank makhala kuti muli ndi masiku awiri covered. Nchifukwa chake muona kuti kalembera amene tinali nayo alese amene anafika ali ndi umboni kufika pa station yolembedwa mkaundula vote palibe amabwezedwa chifukwa chinthu chimakhala ndi mphamvu power all day. Unandabwereka simba yake sikumabe ndi chilungamo chake. Tinakakhala kuti tinatenga ma BVRK kuti tikalembese kunena mosabisa ndi mmene analili zinakakhala zovuta kwambiri kuti nthawi iliyonse tikhale tikulembetsa anthu mkaundula vote. Mwachitsanzo mukumbukira kuti mmene timakalembetsa mkaundula vote kunali kuti anthu akudandaula kuti mafuta mziko muno akuvuta koma muona kuti masenta mwathu amakhalabe akutani akugwira ntchito chifukwa chakuti munthu uja makina aja tikapanga charge akugwira ntchito tsiku lonse. Ndiye ngakhale timafunikirabe fuel koma fuel ja makhala munake mafunidwe yake amakhala kuti tikachajire chigwire ntchito osati kuti to be running all day. China speed ndi processing. Tumafuna makina kuti atithandizire pojambula anthu ajambule quality pictures. Komanso akamapanga capture ma fingerprints apange capture high quality fingerprints kuti tikamakati munthu akusimikizira mkaundula wa voti ndi chala chake zisamakakhale zovutirapo kwambiri. Muonanso kuti makina anali ofulumiza kwambiri kuti polemba munthu
munthu samapyolera 2 minutes kuti timpange process mwina kumambiri kwa kulemba anthu mkaundu wa voti kuzomakhala kuti amafika 3 minutes koma makhala kuti learning curve pene anapeza kuti anthu aja akhangati ajaira process ija imeenda kuno bwino andimuona kuti kuma centers kwathu kunalibe mizere itali nchabwino now nkhani ya kuti kufikira pano kodi makina amene agwira ntchito yotani komanso tiyembekezere kuti agwira ntchito yotani kupita chitsogolo chifukwa 16 September sikale koma mamba kufotokoza nthawi zakuti makina amenewa tagwiritsa kale ntchito magawo kuti mwina mongofuna kutsindika amalawi pano kuti mvera komanso chitsogolo tiyembekezere kuti makina amenewa EMD agwira ntchito zotani. Zikomo kwambiri pamene tikupita kuchitsogolo monga ndinafotokozerera muja kuti tachita ntchito za kalembera pano tikutsimikizira mayina tikamaliza kutsimikizira ndiye kuti titsindikiza kaundula womaliza kapena ndine kuti the final voters register imene titazagwiritsire ntchito pa tsiku loponyera voti pa 16 ndiye kuti makina amenewa atithandizira kuti atitulutsire kaundula omaliza komanso tikachoka pamenepo ndiye kuti tilowa ku ndime ya ma nominations kuti makandidate amene akufuna kuti apikisane nawo afika kuti azipange present okha tigwiritsa ntchito makina omwewa kuti tipange ntchito imeneyo kuti tithandizire kuti process yathu ikhalenso ya efficient tikamapita kutsogolo konso tizagwiritsa ntchito pa results management pa ndoti tikazafika nthawi imeneyo tizabwera ndithu kuzafotokozera kuti tsatane wake azayenda motere monga takhala tikuchitira ndime zinazinso ndithu nanga pa tsiku lovota muzagwiritsa ntchito makina omwewa ayi zikomo kwambiri funso limenelo chifukwa chokuti pakumakhala ngati paliso kachisokonezo koma mwandifotokoze motsindika ndithu sitikuvotera makina kumalawi kunoko sitinafike ndondomeko zathu kuti tikuvotera pa makina kuvota tikavotera pa ballot paper tikalandira ma nominations iwa tikadziwa kuti makandidate athu ndi awa ndiye kuti tifika mu ndime yotsimikiza ma ballot paper muja tichitika muja ndithu ndiye kuti pakakhala nkhope ya Ndambalika koma mwachitsanzo mwa Ndambalika komanso simbo yawo pamenepo ndipo chonga penapo dinda paja zimenezi ndi zimene titazagwiritse ntchito kuponyera voti ndiloleni simunafunse koma ndingomalizitsa mwinaso funso likumakhala ena akunena kuti tikawerengera makina ndiponso ndinamva pena pempho kuti mwauze ameki kuti tisakavotere makina komanso tisakawerengere makina ndimafuna ndiyankhe kuti nkhawa imeneyo sikwenera kukhalapo ndipo ndikanakonda kuti amene akhala tikuapatsa information imeneyi akanakapanga ripoti kumene amene akupanga ripoti fatakhala tikunena ndithu koma tibwerezabe kuvota tikavotera pa chipepala pa center pathu ndiye kuti munthu akafika ndithu akazidziwitsa identification akafika pena akapatsira ballot paper ya president ballot paper ya phungu wa nyumba ya malamulo ballot paper ya kansala akakapanga zimene chakapita mu booth mungatichitira poti voti ndi yachinsinsi voti ndi ya mumtima akakalowa mu booth muja akachita monga tichitira muja kusankha amene akufunira kenako ndikuyika mu ballot box tikakatseka kuti tamaliza kuponya voti ndiye kuti pa centapo mamonita maobserver akuonerera ndiye kuti maofficers athu akagwira ntchito monga tichitira kuwerenga ma ballot paper pamenepo ma ballot paper amene sanagwire ntchito ndi awa kuyika mu envelope kupanga lebo kupanga seal aliyense akuona mavoti amene ali owonongeka ndi ati kuyika pambali apo kuyika mu envelope kupanga seal bwinobwino kenako ndikuyamba kuwerenga mavoti Ndambalika mwakuti Mwafulira mwakuti Abanda mwakuti aliyense akuona akamaliza kuwerengera tamvana bwinobwino manambala ndi omwewa ndiye kuti akayika pa result sheet mucha tichitira mucha
akakamaliza kuti zonse ndi zimenezo ndiye kuti monita aliyense akasayinira akakamaliza tikamata pakhoma monga tichitira muja kuwerenga ndine kuti ndi pamanja mwachidule limwena ndafotokoza motere koma kuwerenga ndi pamanja chonda Malawi dekhani sitikukavotera makina sitikukawerengera makina zonse ndi pamanja ndithudi ndifuna ndonjezera achani kuti akatha kuwerengera monita wina alese akasayinira zoona ndipo akatha kusayinira alese akalandira kope ya certificate yosati ya certificate koma ya malizatsi apa center imeneyo. China imene mafuna ndiphatikizirepo pa nkhani ya makavotedwe pena pake pene tikupita ku chisankho Malawi Electoral Commission palibe chimene kubisa. Tinalengeza kale kuti tapeza kampani yakuti yaku Dubai Agrera imene yakhala kuti printera ma ballot paper mbuyomu kuti ndi imene printe ma ballot paper apa chisankho cha pa 16 September kapenanso chimene tingasakhale nacho cha chibwereza cha president. Ndiye ngati tapeza kale kampani yoprinta ma ballot paper wina sangayembekezereso kuti tingakhale ndi ndondomeko kuti anthu asakavotere ballot paper azikavotera pa machine. Zinakakhala zoti nzovotera pa machine sipanakafunikanso kuti munthu akarani tikopeze kampani yoprinta ma ballot paper. Musanapite funso chiyani mafuna ndingopezerapo mpata pa nkhani ya register ija chifukwa chiyani afotokoza kuti tinapa sazipani voters register. Voters register imene monga ananenera tinapereka ya digital. Ndizovuta kwambiri kuti tiprinte hard copy. Komanso mukayang'ana ntchito imene tofuna kuti azipani akagwire kwambiri ngafunike ndi kukhala nayo digital. Voter registration imeneyo yaperekedwa 1 chifukwa kuti chalamulo tagaire makopezi onse zipani zonse 23 kaya sawa akupikisana nawo kapenayi. Chachiwiri chimene yaperekedwa ndi digital ndiyo kuti nawonso akakhala pasi akayisanthule. Ikakhala digital ndizophweka kufufuza kuti ndikukayikira kuti Sangwani Mofriwa analembesa kawiri. Ndakapanga search mu register muja Sangwani Mofriwa. Asangwani ali mmene mwakaoneka. So akatha kuona kuti uyu ndi Sangwani koma uyu wamkazi uyu wamuna. Koma akandiona ine kuti ndatuluka nkhope ziwiri ndipena ngatha kumakhala ndomponodera mu voters register muja muli maduplicate. Panali nkhani yokuti anthu ena analembesa ana chanchani akhozoka pangaso search minimum akatsimikizire ngati ana aja alimo kapenayi. Ngati ali ndi umboni woti munthu ina analembesa koma samayenera kulembesa akapanga search bwinobwino ndikuona kuti kodi munthu amene timankayikira uchi ali modi kapenayi. China choti muzoyincha kuti voters register imene tapereka ikuonesa mayina anthu ikuonesa nkhope. So akamasaka simayina okha amene akutuluka zithunzizo zilimomo ndora akamakaona pasangwani akaona uyudi ndemwe akutoka zithunzi ziwiri bwanji zosavuta kusankha. Chinaso nchokuti muli ma voter certificate number momo akang'ana pa page iliyonse tikumakhala ndi samale yomaonesa kuti pa center imeneyo analembetsa anthu angati kenako kumapita ukapeza boma umonesa kuti boma limene analembetsa anthu angati. Ma statistics amene ali mmene momo akhozanso makakhala pasi ndikumakafaniziira ndi zimene mamonita zawo anatenga. Kuti ngati pangakhale kusemphana ndazibwerano kuti meki tonani pa center iyi olembetsa pana anthu 1400 pano pakupezeka anthu 1800 400 achokera kuti tikuziwa timakhala ma transfer. So voters register imene tinapereka imaonesa anthu amene abweramo pa center imeneyo cholinga chokuti zonse zikhale bwinobwino. Ndiye tikuyembekezera kuti mmene tapasiramu azipani atenga chidwi kufufuza mregister mo ngati kuli ma issues tikambirane pano tithane nawo tisanapite kusogolo kupita ndi ndondomeko za chisankho idakalipo. Chabwino. Yayi mungokumbutsana kuti ndi program apadera imene ndithu akuluakulu kuchokera ku bungwe la Malawi Electoral Commission motsogozedwa ndithu ndi wapampando wa bungwe limeneli Justice Annabel Mtalimanja komanso mneneri wa bungwe limeneli Asangwani Mafulirwa akutambasula pano ndithu ntchito ya makinaja a elections management devices kapena kuti EMD
ndipo muli ndi mwayi kuti mutha kutenga nawo gawo poyimba ndithu lamya pa 093 566 711 093 566 711. Timve kuti muli ndi mafunso kodi kwa akuluakulu amene tili nawo programu athu imeneyi, ndipo mafunso amenewo ayankhidwa pompano. Kutheka mwatsegula ndithu Zodiac radio, komanso mukuonera ndithu kanema wathu wa Zodiac, komanso Zodiac online. Nkhani yake imene tikukambirana pano ndi imeneyo, ndi nambala ndi imeneyo. Titsegule malaini pano kuti timve kutheka anthu ali ndi mafunso. Kaena afunsiratu amene mufuna tikufunseni zabwino bwino 093 566 komanso 711 093 566 711. Timve kuti anthu kodi akuti bwanji pa zomwe tikukambirana madzulo ano. Mwaswera bwa? Hello, mwaswera bwanji? Amene okhala ngati sanakonzeke, tikukamba kuti mukakonzeka tatiyeni ndithu tilumikizane pano. Tili ndi chair wa bungwe la MEC komanso mneneri wa bungwe limeneli kuti athe kuyankha ndithu mafunso anu. Nambala ndi yomweyo 093 566 711 093 566 711. Tayimbani timve kuti mukuti bwanji. Mafunso ndochuluka, ndimakamba kuti nkhani achisankho ndi nkhani imene aliyense amafuna kuti azitsatira bwinobwino, ndi muli pano kuti muyankhe ndithu nkhawa zimene Amalawi ali nazo. Mwaswera bwa? Ndaswera, tikudziweni. Ine Jonathan Mafek Mwansundwe. Kwa Nsundwe kuli Lilongwe. Kuli Lilongwe. Chabwino, tiyankhuleni wawo. Ine ndimafuna ndidziwe kuti ambiri amakonda kulankhula kuti mashini amene asi mathematics ndoti akuzotheka kukhala ndi kuthekera kusakaniza zisankho. Ngati ayiwo ameka amene ali pamene popo ali ndi kuthekera kotani kuti anthu azikhala ndi olimba mtima kuti akatuluke pa uchinji kupita kwakavota. Chabwino, ndathokoza zikomo kwambiri. Zikomo. Funso imene ndithu lamveka. Timvese wena kuti akuti bwanji 093 566 711 093 566 711. Timvese wena kuti kodi akuti bwanji. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwana, mwaswera bwanji? Ndaswera, tikudziweni. Ine ndine John Kathewera kuno kuchikwawa kwa Nkapu. Chabwino, tiyankhuleni Akathewera. Ine ndi funso ndi akuluakulu amekiwo. Chabwino. Funso langa iliponena kuti fankhani tikuyitsata bwino kwambiri. Hello? Ndikukumvani? Amafotokoza kunena kuti mashini amene ankagwiritsa ntchito kalekale ali ndi mavuto onena kuti no mabatiri iole afuna kuti abweretse mashini anyowa. Kuti ndalama zimene amagwiritsa ntchito mabatiriwo kapena fiolewo mati ndizaisa Malawi tingakanike ndi chiyani kuti fusaisa mawe maganizo athu za mashiniwo, kenako ife tiyauze kuti tilephera kugula fiyole, tilephera kuchaji mabatiriwo. Ife tikudabwa kuti tsogolo lathu likhala lotani ife Malawi. Tsogolo lathu liyabwino nanga utaka ukhaziganizo pa ndalamazo ndizaisa Malawi aini yake. Chabwino. Ngati ndalama akulandira akagula izagulezi ndizati misonkho yake. Nanga ndichifukwa chani amakaziganizo. Chabwino. Mwina asana kuyankheni muli ndi nkhawa ndi magina atsopanowa. Koba. Nkhawa yanu kwa magina atsopanowa asokoneza maiko atatu kwa Afrika kunamene apanga zisankho. Wani Mozambique. Anthu aphana kwambiri Mozambique chifukwa cha magina atsopano. Kodi akufuna ameke kuti dziko lino lizakhaleso ngati Mozambique. Ndinawo nkhawa kwambiri magina amene kwa zinthu za nyowani zimabwera ndi kulakwika kwake. Chabwino. Ndathokoza kamba kama kusana kuyankheni amenewe. Ko andiyankhe pafoto mpatogole. Tikuduleni mumvera wireless kodi? Ndikumvera wireless. Akuyankhani pa wireless. Chabwino, mwina tisanathe mtunda tatenga kai mafunso awiri amenewo. Chabwino. Ndikuona ndikugoneza mito apo kuti khangati mafunso akugwira ndi mtima. Zikomo kwambiri Jonas Kunsundwe komanso Akathewera ku Nkapu. Mafunso akulunjika kofanana ndiye tiyankhira limodzi ndiyamba kenako Sangwani abwera. Funso ndiyambire lomalizirali Akathewera kuti kodi chifukwa chani sitinafunsa Malawi
chifukwa chani tagwiritsa ndalama zawo za misonkho kugula makina amenewa. Zinthu zatsopano zimakhala zimabweretsa mafunso. Ndiye mundilole kuti nditambasule ndithu nditengapo kanthawi, koma zikufunika kuti tifotokoze kuti tikuchokera kuti. Choyamba tinafotokoza kudzera mwa Sangwani kuti timagwiritsa ntchito makina wa ku NRB. Tidapanga chisankho 2022, tikamaliza chisankho kumakhala nthawi 2020 pepani. 2020 chitachitika chisankho, chikatha chisankho kumakhala nthawi younguza kodi zayenda bwanji pamene tingakhonze ndipati. Chinthu chimodzi chimene chimawunikidwa ndikagwiridwe kamakina, monga nafotokozera kuti ndi okuti makina ena ya January 2015 anali kuti atopa. Ndiye mu March wa 2022 Malawi Electoral Commission inapita ku South Africa kukaona kuti kodi anzathu amagwira ntchito motani. Ulendo umenewu unachitidwa sponsor ndi anzathu aku UNDP. Izi ndikunena kuti tione kuti bungwe la MEC silimayenda lokha, limayenda ndithu ndi ma stakeholders amene timagwira nawo. Mu June 2023 Commission inapanga resolution kuti makina awa atopa tipite ku makina ena. Ndimafuna kuti Amalawi mukamamvetsera muzitsatiranso madeti wakuti akuyenda bwanji. Ndiye popanga chisankho chimenechi anzathu azipani analipo kudzera mu bungwe la Center for Multi-Party Democracy imene imayimirira zipani zonse zimene zili mpalamente, ndipo iwowa anali nawo pa process imeneyi. Pofika mu Juni 2023 ndi pamene bungwe la MEC limabwenza makiti aku NRB aja kuti izizi tathana nazo mu September 2023. Anzathu a CMD analipo komanso ma ICT experts analipo kuonerera kuti ntchito ikuyenda bwanji. Mu October 2023 MEC inachita ulendo opita ku Zambia kukaona kuti anzathu amagwiritsa bwanji makina. Ulendo umenewu una ndalama zake zinachokeranso kwa anzathu aku UNDP, chifukwa aku UNDP amathandizira za zisankho ndi project imeneyo. Anzathu a CMD analipo pa ulendo umenewu. Panali amene anali a chairperson a CMD nthawi imeneyo anali Mr. Charles Muhango akuchipani cha DPP. A vice chairperson anali a Dr. Elias Chakwera IMCP, omwe pano ndi chair wa CMD. Iwo wanda amene anayimirira zipani ndikupita nawo ku Zambia kukaona kuti zimatheka bwanji. Komanso kunali executive director CMD amene nthawi imeneyo anali Dr. Kizito Tentani, who is now the registrar of political parties. Ndiye funso likabwera kuti kodi ameke munangoziganizira nokha. Ndimafuna kuti nditsindike apapa kuti kuyambirira komwe ulendo umapitidwa ku Zambia kukaona kuti anzathu amagwira bwanji sitinayende tokha, tinali limodzi ndi anthu amenewa. Komanso ndifika ku procurement koma ndingonena kai process iyi mu December 2023 company ya Smartmatic imene inatikhonzera makinawa inabwera kuti izaonetsere kuti makina amagwira bwanji, like a demonstration of the prototype. CMD analiko, ndipo amene anali a chairperson nthawi imeneyo anali Dr. Mwale, secretary general a DPP. Izizi timvetsetsane kuti timayenda ndithu limodzi, ndipo monsemu palibe amene ananena kuti izizi sitikugwirizana nazo. Apapa pali vuto lakuti makina awa tikuopa kuti azabera zisankho, palibe amene ananena. Because if there was objection nthawi imeneyoyo Malawi Electoral Commission ikanayima kale kuti tiunike apo ndi apo, but there was no objection. Then ndilowe kunkhani ya procurement kuti inayenda bwanji. Mu August 2023 pamene commission imanena kuti amene takaonera ukuku tiyeni nafenso tikagule makina.
koma chifukwa chokuti bungwe la MEC limayendetsedwa ndi ndalama za boma timayenekera kuti procurement iyende ndi malamulo a dziko lino a procurement, kusonyeza kuti anzathu aku PPDA amafunika kuti athandize ndipo ndi amene amapereka upangiri ndi chitsogozo kuti apa mupange chonchi. Makinawa ndime pamene pandikufotokoza kuti MEC funa makina okuti anapangidwa kale inachita kunena kuti ifeyo tikufuna kuti makina akhale achonchi functional specifications za voter registration ndikunena zija tinachita kufotokoza kuti ufuna kuti makinawa ma functional specifications osewa anzathu azipaniwa anadziwitsidwa ndithu kuti izi makina chonchi past mene sanatsutse kuti yayi makinawa mukupereka ziri kuzikayikira sananene motero eti anagwirizana nazo mwaupangiri ku PPDA MEC inapempha kuti request for proposals cabinet request for bids and itapanga choncho technical offers were received from 3 companies Aratic Biometric yaku Taiwan, Miru Systems yaku South Korea ndi Smartmatic International yaku Netherlands. 5 August ndi pamene request for technical offers inatumizidwa.
watichititsa jenkha pochita tondovwiro zikupepe nanga zilekwa. Mphukira ya chinsinsi chako ili pati kuti uzithuma chotere zaka zoposa chikhatho. Ndiwe mphangala zodiaki, ndiwe kamuna zodiaki. Chikoka cha Malawi udachimbwandira mbwandi, chilakolako cha omvera udachikumbira kwete. Kupambana kotani iwe zodi, kondondoliza nanga ulipo wekha. Ndiwe mphangala zodiaki, manoda mbera utangobadwa. Mkhutu mwa Malawi mudavomereza uli mchikuta kwa badogero la chilungamo uku. Tatitu chete tsono mwambo nkuvine usatambalala wapota indi nkhondo ena utulosa kutiona. Mudziwitse Malawi afuna kudziwazo momwe zilili usatenga bali. Ndi mfunda wako uli pa lilime lililonse. Zikachitika timvere pa iwe. Zimatere zikamatere bwezi zikunzuna. Ndiwe mphangala zodiaki. Iwe zodiaki, wenzilanga iwe, uzezona iwe, sangalatse iwe, unadziwe ine. Iwe zodiaki, nakonzeka ine, uzezona iwe. Ndiwe mphangala zodiaki, ndiwe mphangala zodiaki. Ukachenjede wako watichititsa jenkha pochita tondovwiro zikupepe nanga zilekwa. Mphukira ya chinsinsi chako ili pati kuti uzithuma chotere zaka zoposa chikhatho. Ndiwe mphangala zodiaki, ndiwe kamuna zodiaki. Chikoka cha Malawi udachimbwandira mbwandi, chilakolako cha omvera udachikumbira kwete. Kupambana kotani iwe zodi, kondondoliza nanga ulipo wekha. Ndiwe mphangala zodiaki, manoda mbera utangobadwa. Mkhutu mwa Malawi mudavomereza. Matic sinali ku Mozambique. Chokhumudwitsa nchakuti zikumanenedwa pena mwina ndi anthu akuluakulu amene ali ndi otsatira ambiri kuti akayimva choncho ndi otsatira akhulupirira ndi chonde atsogoleri. Tisanabweretse nkhani ngakhale kuoneka yokoma chotani, tizikhala kuti tatenga miniti kufufuza. Ku chisankho cha ku Mozambique kunalibe smartmatic, kunalibe electronic transmission ina iliyonse kapena kuti kampani ina iliyonse imene imathandizira kuti kapena amagwiritsa ntchito pa chisankho chawo. Kunali kuvota pa pepala pa center, akawerengesa penepo pa pepala akusayinirana, akunyamula pa pepala, akupita kandi ku district akasayinirana pa pepala, akunyamula zikupita ku military center pa pepala. Panalibe pena paliponse panalibe pamene panali machine. Ngati anali ndi mavuto zinali za amene anayendesera zinthu zawo pa mapepala. Dziko lina anatchula atatu, mwinanso ndikhoza kukhala la ku Philippines. Chifukwa imene ndi imene yamba kutchuka pompano. Pa 9 May kunali chisankho ku Philippines chaka chino 2025. Chisankho chimenechi chonde kunalibe technology ya smartmatic. Technology imene anagwiritsa ntchito powerengera malizatsi ndi ya kampani ya Miu ya ku Korea.
ndelero asogolera akamazuka nkumati chisankho cha pa 9 September 2025 mwina yasokoneza ndi smartmatic ku Philippines sizolondola. Izi zikunenedwa chifukwa chakuti kulika clip kapena ananena achakaja kamayenda ka 2010 nkhani manager mungaifufuze ndi imene inathera mukuona kuti nkhani manager smartmatic was cleared and amene amayankhula amene muja ndi amene sanakayankhula ku inquiry yawo kuipanga clear smartmatic. De nkhani zikamatuluka chonde tizizimva chimozimozi munaja natchula maiko atatu mwina lachitatu likhoza kukhala ku Kenya mungakafufuza mukuchitsata muno bwino mwakafufuza nkhani ya ku Kenya njoti inakafika mpaka ku Supreme Court kwa mukawerenga mu Supreme Court judgment ndi accusations onse amene analipo mukaona kuti kunalibe tampering ya mu system ya result management imene anali nayo ku Kenya. Ndi vuto limene tinalo kuti anthu tikamakafufuza nkhani timakafufuza ndi nkhani zimene tikufuna zitikomere. Ndi mukapeza nkhani yalembedwa imodzi pa internet chonde that's not the conclusion. Isateni nkhaniyo ngati inapita ku court mukamva kuti zinatha bwanji ku court. Yeah. Chabwino tibweleranso mwina palaini apa kuteka muli ndi ndemanga kapena mafunso kwa next chair komanso mneneri wa bungwe limeneli tikukamba kuti mutha kuimba pa 093 566 711 566 tatifunsani pano amene wandithu akuyankheni kuteka mukumvera Zodiac komanso mukuonera ndithu kanema wa Zodiac ndinu amene muli Zodiac online aita kulandirani ndipo program imeneyi yanu kuti mutha kutenga nawo gawo 093566711 timvena apa kuti akuti bwanji makamakanso ndi program yathu imeneyi. Mwaswera bwa? Taswera bwino leno. Ndaswera tikudziweni. Ntanga kupanda. Tiyankhuleni Ntanga. Ndimafuna kusena kunena kuti. Hello. Tikumvana Ntanga. Yeah, Zodiac. Ntanga ndikukumvani tiyankhuleni. Okay, mafunso kunena kuti afada afunsi antali manja. Kaya vuto ngati mavuto amene akuvuta kwambiri kudziko kundonera kuti anthu akukhala akufunsa kuyambira mabungwe osiyanasiyana akakuyankhula. Kuti antali manja ndi mwana wa akuti zimene sanaziyankheko kuti atwisi akanazikonza zinthuzo. Chachiwiri kwakhala kukambidwa nkhani zosiyanasiyana zimene sakuziyankha zimene ndimaona ngati mwina akanayamba kakonza zimenezo kena kuti zibwera ku mathematics amene akukambidwa imwene kunena kuti tifunsenso kunena kuti mwina mwake atiuze kunena kuti no iwowa ngati mbali ya mathematics akuona kuti zithandiza amene akupangiramo kapena mwina akwabwino kunali kunena kuti no mwina ayitanitse anthu onse chifukwa ngati dziwo timamvetsera kunena ngati chipani china cha DPP amakamba kunena kuti ma commissioners awo anakana zinthuzo. Eni maona ngati kuti nomwina bwanji antali manja atasiya kuti ngati mmene apabwerera akanasiya kuti nomwina zimene afuna akuyankhula papazi akanakhala ngati amusiyira wa DPP monitor kaenda wa DPP kani monitor wa chipani china chake azizipanga address zinthuzo zikhoza kumveka ndi impact ina yake. Ngani kuti naziyankhula iwowa amene akamapanga question wera kuti ndi mwana wakuti amene akumpanga associate ndi wa MCP then iwo omwe wakubwera abe mwapitiliza kumafotokoza benkhani zokhuzana ndi mathematics kumaziyankha akuona ngati kuti no munthu angamvetsere kazovuta kuti angamvetsere paine ndifana ngati chiwiri ndimafana ndifunse nena kuti ngati iwo ngati munthu kuti akukonda malazi ndi mmene zinthu zayambiramo mene zangoyambira kale munthu anthu mene akuvutira sakuona kuti kunali kwabwino kuti no kwina zinthu zinazetsere kukhala pasi kusipanga mwachitsanzo akhala akufunsa zonena kuti nokwere external auditors abwera azapange audit koma ma external auditors zija sakubwera kwavumera ma external auditors aja kuti abwere aone ukangati mwina pakangati pakuzembedwa awo tikugwisa ntchito zichiwa zina even za ma external auditors yo
mwinaso nimuona ngati kuti nosamayenera kuti ayankhe ndiwo amene nasiri anthu ena ake mwina afotokoze bwinobwino mwina zikhoza kumveka kuchipani chinacho kwa anthu ena pakali panopo kwa ine ndikuona ngati kuti iwo sangayankhule chinthu chonena kuti chipereka chipanga kale weti chifukwa chonena kuti aliyense wapanga kale lebo kunena kuti ndayimsiri saka mafotokozeraso kwambiri zikutivuta tikuona ngati kuti sizikumveka bwinobwino so ndimafuna ndimvetsetsa kuti iwo choyamba ayankhe ndi achibaledi ku MCP atiuzi kuti ni bayodi wa chabwino tokoza timalembera ndi tumafunsano bwana musabwerezeso yayi tamalembera ziko kwambiri chabwino kufuniro ya mwangireni mwina nisana vile pakati wani lamulo limakhala la chindunji pamene angakhale wapa mpando wa Malawi Electoral Commission likunena kuti ayena kukhala judge wa High Court kapena Supreme Court silinakambepo za ubale wa munthuyo kapena china chilichonse ngati tikuyang'ana za amene ali apa mpando ameki pano tiyang'ane kuti ali ndi choperewera china chilichonse malingana ndi malamulo a dziko lino kapena ayi malamulo akuti chani ndikuona kuti malamulo a dziko lino palibe china chilichonse choperewera then zina ziti zonse sitingazi tengerepo kuti zikakhale zopangisa chiganizo pamenepo panali funso la ma external auditors Malawi Electoral Commission inalemba kalata pa 19 March patukamba pano ndoti tikupita mwina miyezi itatu kuchokera pa 19 March kuyankhapo kwa azipani kuti nkhani ya audit sitikukana koma tatiyeni pene tikufuna panga audit tifotokozerane kuti zimene tikupanga audit ndi chani mufuna mukaoneka ndi list ya mayina mufuna mukaone ngati muli ma duplicate mufuna mukaone ndi chisokonezo chifukwa kuti muzikangoyang'ana apana paliponse ngakhale munthu abwere apolisi ku nyumba kwako amanena kuti tabwera kuno tikuzasecha mfuti tabwera kuno tikuzasaka zakuti ndi cholinga chokuti ngati asake mfuti zija ndazukuza kuti mfutizo linazo mapepa lake kapenayi osati mubwere nyumba mwanga tikupanga sechi ndi mwamba tisota chifukwa chani uli ndi mafriji awiri chifukwa chani uli ndichi chifukwa chani ndichi tikhale ndi audit yoti tose tamvesesana tukapanga audits tikamagwira ntchito ijaka ndizofunika kuwa mu system muzikawa mu system oyenera malingana ndi zimene mukufuna penepo chifukwa kuti kungopanga mwachisawa mukhoza kupeza kuti mwayambisa chisokonezo kuposeraso cha nkhani imeneyo chabwino mwina ndisana vile kuachia sangwani ungoyankhirapo nkhani ya kusokonekera kwa mayina tamvapo pakatipa ndithu kunali kudandaula kuti kupita pa center munthu akuti yayi dzina la sowa mwina chitsimikizo kwa Malawi nkhani imene inalinso mkamwamkamwa kwambiri zomwe kwambiri sitinganene kuti zina kusowa koma mwina mkalembera amene timagwirisa ntchito pa nthawi ya ma transfers anthu ena ake mayina awo samatha kuwaona chabwino mukumbukira kuti tinapita ndikukasaka mayina amene tinapeza ndikuwaphatikizira kaundula la voti ndinene pano kuti ntchito imene ikugwirika apa yotsimikizira mayina mkaundula la voti cholinga chake ndi chakuti paja 19 anapezeka nthawi ya matransfer tinapeza titsimikizire kuti akhoza kukhalaponso wina kapena ayi ndi chifukwa chake tikumanena pano kuti Amalawi chonde pitani mukatsimikizire mayina anu mkaundula la voti ife ngati Malawi Electoral Commission tunena kuti wina aliyense amene tinamulemba mkaundula la voti detail yake ili naye ngati pangakhale vuto mwina khale kuti zina sinakalowe mkaundulamo koma detail yawo tili nayo ndi ngati munthu wina anati ine napita kukasaka zinanga sili kuoneka akapereke ripoti pa center paja tikatenga phone number yawo ndipo tikakhale kufufuza mpaka na kumapeto tikauza zonse mmene zitathere chonde ntchito ya kutsimikiza mayina mkaundula la voti inayikidwa ndi lamulo chifukwa ngakhale opanga lamulowo anaziwa kuti pamene mukulemba mwina anthu 7.2 million chikhoza kukhalapo vuto limodzi lo awiri koma pofuna kutetezera voti ina iliyonse perekani mpata kuti wina aliyense akatsimikizire zina ake mkaundula la voti ndi cholinga ndicho kuti ngati pali zina liyonse losowa
tiliziwe pano osati pa tsiku loponya voti. Loponya voti. Chabwino mwina cheya nkhani yomwe takumaliza nayo ndi nkhani ya madera amene ali kutali kwambiri. Amakamba apo kwambiri kuti makina akale kunali kugwisa ntchito ma genset, mafuta amavuta ndi anthu kumatira kuti ife amene tili kutali kodi ntchito imeneyi mwatitifikira komanso kufika pa tsiku pa 16 September ameki atitsimikizira motani kuti ife mwina sitidzakumananso ndi mavuto amene akhalapo mwina pamene magwisa ntchito makina ena zisankho zapita zija. Zikomo kwambiri ndiloleni ningowonjezera pang'ono pa funso limene anachoka Antanga kuti tikamakamba nkhani tizikhala ndi mfundo kuti kodi apapa chavuta ndi chani. Mukakhala mukundiyang'ana ine ngati cheya musandiyang'ane kuti ndine mwana wa ndani, mundiyang'ane kuti ntchito ndikugwira bwanji. Ngati pali vuto ndi mmene ndikugwirira ntchito fotokozerani komanso mulunjike pamene pali vutopo. Tikapita ku nkhani ya audit ndimafuna ningotsindikira kuti chiyawuzireni anzathu azipani kuti tipatseni scope kapena terms of reference mpaka lero sinabwere. Nkhani tungozungulira pomwepo koma ndipofunikira kuti pamene tupita kuchitsogolo kuti scope yo ibwere ifeyo ngati Malawi Electoral Commission tikhale pasi tilingalire kuti kodi scope iyi ikugwirizana ndi malamulo. Chifukwa tikumbukire kuti chisankho zonse zikuyenda ndi malamulo komanso vuto limene laonedwa lili pati. Chifukwa the other aspect imene tikumakamba ndiyo kuti this is a secure system, sitingangotsegula kuti zaloweni omu tidziwa kuti mufuna mukayikemo chani. Ineyo ndifunsoso chifukwa mwina mukufuna mukapange manipulate data kapena mukufuna mukapange corrupt data kapena ndizotheka ndiye tipatsane scope. Koma in terms of the law, the voter inspection process is an audit process because mupanga audit the input against the output. Kodi mayina amene anazalembetsa alimo. Mukafunsa funso lomaliza amene ndifunsa wina aliyense amene ali ku Malawi kuno kuti mufikira kaya ndikuvuta chotani meki imakafika. Timayesetsa ndithu nthawi zina anthu athu amachita kusenza katundu kuti akafike kumaloko ndi wina ake asadere nkhawa kuti kodi ifeyo zitifika tili ndi anthu okwanira komanso tili ndi materials okwanira kuti wina aliyense timuthandizira. Pamene tikutseka ndimafuna ningokumbutsira kuti choyamba anthu atsimikizire mayina awo nkaundula kudzera mu SMS *2509# ndikutsatira ndondomeko imene tanenedwe komanso kufika ku center phase 2 21 to 23 May Kasungu Municipality Nchinji Nchewu Zomba City Blantyre City Cholo Luchenza Nkhata Berumpi komanso Likoma. Kwanza twazipani chonde tutumizireni mamonitors for izizi ndizofunikira. Taona kuti ku gawo loyamba mamonitors anali ochepa. Ichi ndi chinthu chodandaulitsa chifukwa choti mbali inayi tikudandaula kuti meki sitikuyikhulupirira koma kuku sitikutumizanso mamonitors kuti azaonerere ntchito malinga ndi imene lamulo lilili. Komanso tikuyembekezera kuti tilandire ngati pali ma complaints on the voters register tilembereni monga tinafotokozerera. Zikomo kwambiri. Sangwani nanunso kumene kumusaka oche blanket. Ife tamaliza. Koma nkhani yomwe ija *2509#. Apangiretu pano ngati pali vuto azapite ku center. Kuchimikiza kwa masenta kupacha mwati mukutsegula masiku 3. Yes, 3 days, 8 AM to 4 AM. 4 PM. 8 AM to 4 PM. Yes, thank you. Tikalero ndakutite kwangulanso programu ati imene yapadera imene ndithu wapampando wabungwe la MEC Justice